Tuni-in ah numei hun ah Luka lian 7-na sungah, Luka lian 7 a neu 11-na ah, meigongnu, Nain a kici khua khat a meigongnu, a tapa a sihsuah numei khat i tangthu tuni-in ah kikumkhawm leng ci-in ah, hong kiging ing. In ah, a lem dandan gen mai ni mate guai. In ah, hih numeinu tangthu, Nain khua ah meigong khat i tangthu tawh kisai, hun tomno khat sung gen ni in ah, mihonpi nih kiphukha in ah, kituahkha in ah, Nain a kici khua khat i kongpi khat ah, kulh kongpi khat ah, mihon nih a lungsim puak uh leh a nuntak zia uh a kilamdang mahmah, a kilehbulh liuleu mihonpi nih hong kisukha in ah, tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, a neu 1 panin ah en suk leng, galkap 100 ukpa i nasempa kidamsak in ah Kapernaum khua ah. Tua a damsak tak ciangah mihonpite in ah lamdang sa lua uh in ah Kapernaum khua pan ah hong paisuk uh in ah, Topa Jesu nung, a nungzuite hi ta leh mihonpi in hong zuisuk henhan in ah, tai 30 bang a kigamlatna Nazareth khua a kheng deuh Nain a kici khua khat ah, tua sung pan a tua gate sung a lut sawm lian tak uh ciangin ah tua khua sungah meigong ahi a tap, a pasal a si khin, a tapa neihsun a lamet a ngak tua tapa khat bekbek a nei nupinu khat, meigongnu khat in ah a tapa si in ah a khuapihte in zong dahpih in ah tua sigui ding a tal tawh zawng in ah hong paikha, tua a lungdam mahmah mi pawlkhat leh dah in ah kap in ah a pai mihon khat hong kituahkha uh hi. A masa in ah hih tangthu sungah i muh tak ciang tua a kimukha Nain a kici khua i khiatna pen bang hiam cih leh, ithuai ahih kei a leh pahtakhuai a kici khua khat ah pahtakhuai het lo dahna kahna leh lamet beina khat tawh hong kituak kha uh in ah, a masa mihonpite pen kua hiam cih leh, dena ka genna mah bangin ah nuntakna 100 ukpa i nasempa dam ahih ciangin ah a lungdam mahmah mihonpi khat hong pai uh. Lamdang sa mahmah uh. A dena a muhkhak uh, a zing, a zana a muhkhak uh. Hih lai-ah i Lai Siangtho munah Luka lian 7 a neu 11 panin ah 17-na sung hi in ah, 11-na bang bang ci hiam cih leh, a zing ciangin Nain kici khua khat ah Jesu pai a, a nungzuite tampi leh mihonpite in a zui uh hi, ci in ah. 12-na, tua khua kulh kongpi a tunkuan uh ciangin misi khat a hong kizawngkhia hi. Tua misipa nu meigong hi a, amah bek tapa a neih ahi hi. Khuasung mi tampi in tua nu a zui uh hi, ci. Tua 11 leh 12-na ah pawlkhatte pen a tapa neihsun si ahih manin ah dah in kap in ah tua misi hong zawngkhia uh. Tua laizangah khat kua hiam cih leh tua meigongnu, a lametna khempeuh Israel-te i ngeina ah pen meigong khat i nuntak zia pen, mihon lakah pen amah pen meigong khat a lamet ding, a dah a nuam ciangin ah a koh ding pen a pasal om nawn lo. Tua kawmkal ah ama i lamet a tapa, tua tungah a kingakna a tapa zong si hi ta, a lametna a bei hi ta. Tua khit tak ciang amah a kem ding, a mailamah a lamet ding bangmah a om nawn lo. A mailam mahmah zong a bei ahi ta, meigongnu khat na hi mawk hi. Ei zong i nuntakna i kingaihsut tak ciangin ah, tua bangin ah i nuntakna, tu laitak i nuntakna mahmah ah Pasian nasepna lamdang sa in ah tua lungdam in ah a om mihonte lakah i om laitak maw, ahih kei a leh dah in kap in ah lamet khempeuh bei in ah a om tua nupinu nuntakna sungah om kha hiam cih tua hong musak hi. A nihna ah bang kimu thei hiam cih leh, honpa hehpih in ah na a sem Topa Jesu i nasepna 13 leh 14 in ah kimu thei in ah, Topa in tua nu a muh ciangin hehpihhuai sa, ama kiangah kap kei in a ci hi. Amah in misi zawnna tal va naih a, a lawn ciangin misi zawngte a dinsa in a khawl uh hi. Amah in, tangvalpa aw, tho in kong ci hi, a ci hi. Hih lai-ah Luke i genna sungah bang ci hiam cih leh Topa in tua nu mu a ci hi. A na lamdang bawlte i et tak ciangin ah, Topa aw, ka tapa hong damsak in, ahih kei leh ka nasempa hong damsak in ci-in ah va thum uh hi. Ahi zongin ah hih lai-ah a lamdang deuh pen bang hiam cih leh tua nupinu in ah Topa Jesu pen va ko se lo. Amah pen dah a om Topa Jesu in va mu hi, va naih hi. Nupinu in ah huhna khatpeuh a va nget ma in ah aman bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ama i thuakna, ama i nuntak zia tua a piang pen Topa Jesu in ah mu in ah bang ci hiam cih leh, thu va pia in ah kap kei o. Ei leitung ngeina bang tawh hi leh sia khat ei pen i tapa kigui kha in ah siapa in ah lampi ah mihonte tawh hong zui phei ziah in kap kei o. Ei mi sung bangah Pasian um in ah nuntakna, Pasian um in ah a nungta mimal khat ciat i hi hangin ah i nuntakna ah i tapa sia kigui khia pen kap kei o hong kicih nadingin ah nuntak kik nading pen hih leitungah pen a om nawn lo. A hiang Topa Jesu te hun lai-a amah pen a den mahmah a cina khat a zan hi zaw. Zakhat ukpa nasempa a damsak. Ahi zongin ah hih lai-ah numeinu kiangah bang ci hiam cih leh kap kei o. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh thuak siam in a cihna hi lo zaw in ah hih lai-ah bang va sem hiam cih leh a hehpih bek hi lo in ah na sem ding, tua nu a dingin ah na sem ding ahih manin ah kap kei in. Bang ci hiam cih leh hih misi kizawnna, tua siluang a kipuakna, tua pen va lawng le pen Judahte i ngeina, Gamlak Vakna lian 19na sungah i et tak ciangin ah tua misi kipuakna pen va lawng le pen a nin ding ahi ve. Amau i si ngeina ah. Ahi zongin ah tua a kilawng thei lo ding khat pen Topa Jesu in ah va lawng phei in ah bang ci hiam cih leh tangvalpa, tangvalpa aw, tho in kong ci hi, ci-in ah a kilawng thei lo, ngeina tawh a kituak vet lo khat pen va lawng in ah tua pen bang hiam cih leh ama i sianna khat a va ninsak ding hi zo lo zaw in ah amah pen tua sianna ahi lo, nuntakna a bei tua luanghawm tungah nuntak kiksakna vangliatna a nei ahihna hong lak hi. 15na i et tak ciangin ah a thumna ah na lamdang kimu hi. Sihna hi ta leh han mualte i tungah thunei ahihna kimu thei hi. 15na bang ci hiam cih leh tua ciangin misipa hong tho in a pau hi. Jesu in tuapa a nu khut ah a ap hi ci. Hih lai-ah Topa Jesu in ah thakhat in ah thu a piakna tungtawn in ah tuapa pen ama i kampauna tungtawn in ah nuntak kikna thakhat in ah hong nei pah in ah a si khat pen nungta ahihna a kilat nadingin ah pau pah hi ci ahi ve a Lai Siangtho ah. Misipa tho in ah, tho kik bek hi lo in ah pau. Tua khit tak ciangin ah khat pen bang hi leuleu hiam cih leh Topa Jesu in ah amah pen nuntakna, si le sa nuntakna a pia bek hi lo in ah tua lamet a bei, a mailamah a lametna a bei, a nu i lametna a bawlpha le a kicingsak kik ahihna kimu thei hi. A innkuan sungah a pasal cih ding om nawn lo, meigong hi ta. Tua khit tak ciangin ah a lametna a ngak tua a tapa pen si hi mawk ahih manin ah tua a si a lametna a bei khempeuh a tapa nuntakna a piak khit tak ciangin ah bang ci se hiam cih leh Jesu in tuapa a nu khut ah a ap hi. Cidam in ah a ap bek hi lo in ah a beisa a lametna a bei khin khempeuh lametna thak a guan kik hi mawk hi. Tua khit tak ciangin ah a lina le a tawpna bang hiam cih leh mipite i dawnna 16 le 17 ah bang ci hiam cih leh tua ciangin mi khempeuh in lau mahmah uh a, eite lakah kamsang lian mahmah khat hong piang zo a, Pasian in a mite hong veh zo hi, ci-in Pasian a phat uh hi. Ama thu Judea gam khempeuh le a kim a pam gam tengah a kizel hi, ci. Hih lai-ah tua misi a kizawngkhia, a nungta kik a mu mi khempeuh in ah bang ci hiam cih leh, amah pen kamsang lian mahmah khat ahihna hong mu hi. Bang hang hiam cih leh amau Thuciam Lui sungah Kumpite Masa a lian 17-na sungah kamsangte cih tak uh ciangin ah Elijah-te, Elisha-te, 17-na bangah bang hiam cih leh, Zarephath khua-ah meigong khat i tapa a hin kiksakna. Tua khit tak ciangin ah Kumpite Nihna a lian 4-na sungah Shunem numeinu i tapa a hin kiksakna. Kamsang lian mahmah khat om ei a cih tak uh ciangin a lungsimah tua banga meigong khat i tapa a si nuntakna a piak kik kamsangte, Elijah-te, Elisha-te i nasepna mu uh ahih manin ah kamsang lian mahmah khat in na na mu uh in ah, tua khit ciangin ah a nuai-ah bang ci lai hiam cih leh, Pasian in a mite hong veh zo hi, ci-in Pasian a phat uh hi, ci. Pasian in ah a mite veh a cih tak ciangin ah hih leitungah i nuntak tak ciangin ah sih ding, mawhna hangin ah sih ding lauhuaina, tua mihing tate i haksatna khempeuh amah hong pai in ah tua i lungsimah i laudet, i nuntakna i laudet tua mawhna hanga sihna panin ah nuntakna pia kik mawk ahih manin ah Pasian in a mite hong veh hi, ci-in ah a kim a pamah a mu mi khempeuh in ah na gen uh hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu in ah i haksatnate, ahi zongin ah i haksat laitakin eite khat ciat hong mu hi cih kimu thei hi. Tua bek hi loin ah Topa Jesu in meigongnu mu bek hi loin ah eite a dingin ah i va koh sem a in ah hong mu khin lua ahih manin ah aman na hong sem. Sihna ahi lian kei zongin ah i haksatna, i gentheihna khatpeuh sungah amah in tuate lametna thak hong pia kik hi cih kimu thei hi. Hih mihonpi nih tua Nain a kici gate ah a kimukhawm mihonpi nihte, a masate pen na lamdang mu uh ahih manin ah lungdam in ah lamdang sa uh in ah nuam kawm, nui kawm in ah Jesu nung zui ziahziah uh. Lametna thak tawh na zui ziahziah uh. Ahi zongin ah a phoih khatte leuleu ciangin ah lametna khempeuh a nuntakna sungah a kingak nading a om nawn lo meigongnu, ama hihna ngiat zong a tapa sita ahih manin ah a lametna khempeuh a bei khin, a mailam khempeuh a bei khin hi ta hi. Ahi zongin ah a thupi in bang hiam cih leh, tua gate ah a kimuh tak uh ciangin ah amau ngeina uh hi leh pen, tua dana lungdam a a lut damdam ding mihonpite pen na khawl phot dingin ah, dah in kap in ah tua misi a zawngkhia mihonpite pen lampi na awn ding uh hi. Ahi zongin ah nuntakna khempeuh a nei Pasian, nuntakna a piapa tawh kimukha ahih manin ah, tua lamet bei-a a om a paikhia mite lampi ah aman na khak hi. Amaute va mutuah in ah, va hopih in ah, kap kei o, tho o tangvalpa aw, ci-in ah tha va pia hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna zong hih lai-ah Nain meigongnu bangin ah kibulh leng, i nupa kal ah maw, i innkuan sungah maw, i nasepna khat ah maw, i lametnate ah haksatna khatpeuh, beidonna khatpeuh i tuah tak ciangin ah, leitung ngeina bang hi leh ahi mah ding hi. Tua pen i nuntaknate a bei tak ciangin ah, han mual lam a kizuan tek ding, a kisi tek ding hi. Mihing pen a tua ci ding mah hi, gentheihna a kituak ding mah hi, ci ding. Ahi zongin ah Jesu in ah tua meigongnu in ah huhna va ngen in ah, ahih kei leh Topa aw ci-a a va kiko ma in ah, tua numeinu mu in ah hehpihhuai sa in ah, kap kei in a va cih mah bangin ah, ei mahmah zong i haksatna, i nuntakna ahi zongin ah Pasian mai-ah i kiko theih sese ma in ah, i khituite a luan laitak mahmah in ah Pasian in ah eite tha hong pia in ah, kap kei in, ci-a i haksatna, i gentheihna, ahi zongin ah i nuntakna, i sep i bawlna khat ah, i beidonna khat peuh panin ah eite i kiko theih ma-in aman hong mu in ah lametna thak hong pia kik hi cih tuni in ah tua teng tawh a kihanthawn hi ni. I tan ciat a dingin Topa'n thupha hong piaksak hen.